maluk sira, kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno ne'ebé daudaun ne'e iha ona suku Builó, postu administrativu Assú, munisípiu Viqueque. Atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e amu Bispu Dom Leandro ho ministru to'o ona iha fatin refere hodi halo reinaugurasaun ba kapela Nossa Senhora Maria Auxiliadora. Tanba ne'e daudaun ne'e. Bem-vindo, Ministro da Administração Estatal, com respeitu no hakru'uk. Bem-vindo, Reverendíssimo Bispo da Diocese de Baucau, com respeitu no hakru'uk. Bem-vindo ba distintus deputadus husi membru Parlamentu Nasionál, com respeitu no hakru'uk. Bem-vindo ba distintus konvidadus de onra, sivis i militares, com respeitu no hakru'uk. Bem-vindo ba reverendus padres no madres sira, com respeitu no hakru'uk. Bem-vindo ba distintus konvidadus, autoridades munisipais, postu administrativu, no autoridade lokál, com respeitu no hakru'uk. Na'i veteranu sira, com respeitu no hakru'uk. No povu doben sarani suku Builó, ho jerasaun vindouras, com respeitu no hadomi. Tuirmai, ita tama ba parte tara tais. Ho respeitu, ami konvida Sua Exelénsia Ministru da Administrasaun Estatál bele hakat mai iha oin. Tuirmai, ami konvida, ho respeitu, Reverendíssimo Bispo da Diocese de Baucau bele hakat mai iha oin. Tuirmai, ami konvida distintu deputadu Señór Anacleto Sequeira bele hakat mai iha oin. Tuirmai, ho respeitu, ami konvida Reverendu Padre Pároku bele hakat mai iha oin. Tuirmai, ho respeitu, ami konvida Prezidente Autoridade Munisipais Baucau, ho nia reprezentante Sekretária Asuntu Sosiais bele hakat mai oin. Tuirmai ami konvida Prezidente Autoridade Munisípiu de Lospalos bele hakat mai oin. Tuirmai, ho respeitu, ami konvida Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto bele hakat mai oin. Tuirmai, ami sei konvida Prezidente Autoridade Munisípiu de Viqueque bele hakat mai oin. Tuirmai, ami konvida Tenente Jenerál Falur Rate Laek, karik nia reprezentante iha, bele hakat mai oin. Iha ne'e ami konvida. Tuirmai, ami konvida, ho respeitu ami konvida Exelénsia Koronél Rairia bele hakat mai oin. Tuirmai, ami konvida, ho respeitu, Komandante PNTL Munisípiu de Viqueque bele hakat mai oin. Tuirmai, ami sei konvida traballu ba sira ne'ebé atu fó tara tais ba Sua Exelénsia sira. Primeiru, ami konvida Señór Xefe de Suku Builó atu bele fó tara tais ba Sua Exelénsia Ministru Administrasaun Estatál no Reverendísimu Bispu da Dioseze de Baucau. Fali nia tempu ami fó. Di'ak, ita hotu basa liman, ya. Ami sei konvida Señór Nazário bele fó tan tais ba Reverendu Padre Pároku Ossú. Fatin no tempu ami fó. Ba Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, ho nia reprezentante Sekretáriu Asuntu Sosiais, fatin ami fó. Tuirmai ami konvida Señór Xefe Aldeia Builo, bele fó tan tais ba Prezidente Autoridade Munisípiu de Viqueque. Fatin no tempu ami fó. Tuirmai, ami konvida Xefe Aldeia Derulu, hodi bele fó tan tais ba reprezentante Tenente Jenerál Paulo Rate Laek. Fatin no tempu ami fó. Xefe Aldeia Buarena, atu fó tan tais ba Exelénsia Komandante PNTL Munisípiu de Viqueque, fatin no tempu ami fó. Ikus liu, ami konvida Señór Xefe Aldeia Lutuguia, atu fó tan tais ba Exelénsia Koronél Naia, fatin no tempu ami fó. Ya, ita hotu basa liman maka'as liután. Ya, tuirmai, ita tama ba, sei aprezenta atividade hodi Sua Exelénsia sira. Ba alin sira ne'ebé atu aprezenta, fatin no tempu ami fó. Fatin no tempu ami fó. Atensaun. Adelar. Aris. Vontade jerál, Sua Exelénsia, Ministru Administrasaun Estatál i Reverendísimu Bispu Dioseze Baucau, aprezentar espera. Aris. Levantar! Aris! Lalu, sekarang kita bang. Aris! Ar, pas! Ba alin atletas ne'ebé ohin fó kaer mikro ne'e lori mai ne'e. Di'ak, ita-nia Sua Exelénsia Ministru Administrasaun Estatál i Reverendu Tuirmai, ho respeitu, ami konvida Sua Exelénsia ba kafé dadeer. Di'ak, maluk sira, ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira relasiona ho ita-nia Ministru Administrasaun Estatál hamutuk ho Amu Bispu no mós ho membru nonu governu balu ne'ebé mak marka prezensa iha reinaugurasaun ba Kapela Nossa Senhora Maria Auxiliadora iha suku Builó, postu administrativu Osu, munisípiu Viqueque. Ida-ne'e maka informasaun ne'ebé ami relata ona ba ita-boot sira. Tuirmai ita bá akompaña fali tan iha etapa tuirmai. Ho ha'u Novai Magno sei lori nafatin ita-boot sira iha etapa tuirmai.